uBaby Swag icompany eqale ngo-entertain abantwana. Iqala apha eZwelitsha. Uqala kwayo ndandithengela umntana wami ithoyi. Uswa kwami siseGauteng nefamily. Ndiqonde ndiyirhalalela umntana wami le thoyi. Ndibe ndinomdla wayo. But sathi xa sendlini nebuyayo ke ngale thoyi singavunyelwa ubana wekhe sitravelishe ngayo eplanini. Kokuthiwe ubana ine battery enkulu. So umntana ke ngoku abe ikhalele efuna uyikhwela njengoba thina sibhizi checker in. So to reduce stress siqonde masimnike azoyeka ukhala ajikeleze ngayo apha e-airport. So njengoba sihleli siyacinga uba sizayithini lento because asikwazi uyishiya apha le moto. Sesiyithengile. Siqaphela uba hey umntana uyabukwa ngabantu apha e-airport. Bayamfota, kuyamiwa wonke umuntu ogqithayo uyama ambuke. Ingqondo yami bese isithi hayibo kutheni ezomisa izikolo e-airport e-OR Tambo because I was expecting everyone apho ba aware of izithoyi ezinjena. But i-raise ke lo idea apha kuma engqondweni lonto leyo ba how much more xa noyithatha le moto ndise ekasi apho ndihlala khona. Ndibe ndinale idea ubana ndirhala ubona i-reaction yabantu ba izaba njani na kweliqala. Ndithatha imoto, ndithatha unyana sibheke eMetlife Mall. Yayise iMetlife Mall the mall ngoko. Nyani reaction was exactly lanto ndiexpectileyo. Wamiswa ndisenazi ifoto nangoku wabefoto abantu benomdlo bana hey uyifumana phi le moto siyayifuna for abantwana bethu. So after ndibona reaction ndahlala endlini ndacinga ba hey ndibathengisela abantu bandacinga hayi man ndithenge nge 3.2 eJoburg ndayifly ndayifaka epost office nge 1.2 so expensive but abantu abaninzi would they buy into expensive njena for umntana okhula msinyana ayishiye. Ndiqonda hayi how about ndiqalise uhirishisa ngayo. So ndane concept man hirishise ngayo ndathatha ifly ndenza iflyer ndafaka le moto ndafaka nezinye engekabi nazo ndafaka le nayo ndisithi 100 rand uqeshisa ngoko. Ndathatha iflyers ndathatha unyana sabheke etown ngosijikeleza etown xa besiza abantu benomdla hayi sayifuna for abantwana bethu ndithi uyayihirish uyafuna na for ntoni na umntana onwabe uphinde uyibuyise ngengomso. Abantu abaninzi ke baphansi unityhafisa oniqalayo because babesithi banomdla wothenga abafuna uhirish. Nevertheless ndaqhubekeka ndibanika iflyers lahamba ixesha. I-first customer yethu yayiyase East London. We didn't care about delivery fee. I just wanted to make sure ba iyaqhubekeka iyahamba business. Saya phayana wayefuna for ufota i-birthday party yomntana wakhe efuna ibe khona imoto ayi1 ngoko le most dispense incinci mhlophe ibe ye photo shoot of some sort phaya epartini. Sabe siyaqala lo hlobo. Kwavela ne concept ye birthday parties ke. So abantu baye banomdla ke ngonabanye abantu bebe service providers ze birthday parties bazo hirish ezimoto apha kum bazise ezindaweni for i-birthday parties. Yabe iyakhula lo hlobo baze abantu ke ngokubathi hayi man khasinike imoto ne jumping castle. Ndabe ngekabi na jumping castle ngoko but ke ngonqondo kenza outsourcer for i-jumping castle then ndinikisana ngemoto. Yakhula yaphela nithenga ke ngokwezama i-jumping castle then the concept birthday parties yakhula ke yona ngamandla besiba sifunela i-birthday parties abantu. Of course zangena ke ngoneze photo shoot besifunela ezimoto for i-photo shoot yabe yaqhubekeka. Nda-approach abantu abaninzi ngoba besithi hayi man nina ndoyikuyihirish umntana amafika imoshe ndicela ube nendawo yakho onokuthi usizisa abantwana kuyo. Ndakhangela indawo around apha eZwelitsha ndafumana indawo eronta abavandaliziweyo kuthiwa kuyatshayelwa kwi-activities nje ze-criminals kukhona i-rape eziripotwayo. Ndaqamba ke ndithatha i-opportunity ke ndothetha nokhansila malunga yile ndawo sikuyo ke ngoku. Ukhansila wayithanda kakhulu imbono leyo wathi hayi make sithethe sihlale phansi uzondenzela ileta kwenzeka kubana ndiqalisa usebenza apha. Bayithanda abantu bazisa abantwana babo yabe iBaby Swag playground iyaqalisa ukhula banomdla abantu because bengekho izindawo ezininzi zosabantwana around. Ne birthday parties ke saqalisa uzihosta apha nangona siphuma ke sisiya kwezinye indawo. Andifuna uxoka ibusiness ikhulile kakhulu such that sine visitors from Grahamstown, from Eqala, from different places around the Eastern Cape bezo host i-birthday parties zabo apha eBaby Swag. Xa umuntu ufuna uqala ibusiness mina ngathi funeka qala aqiniseke ubana uzawuqala into angazuyeka phakathi azimisele noba kuzoba nzima kuthini na. I-business is not easy. It needs someone ozofocus regardless uba kwenzeka ntoni na phambi kwakhe. Abantu will always talk. You just need to make sure wena qha ujonge phambili akho nto ikuphazamisayo. So nangabomelezo lo hlobo abantu ndithi mabayiqale as soon as umuntu edecide buyayiqala angabi hesitant ajonge phambili. uBaby Swag yamfumana ku 0607527341 ufaka khona ibookings for everything. Yes.
Igama lam ndingu-Asemahle Betsha kwiindaba zeZwelitsha Online TV, eQonce eZwelitsha.